bamenye yuko ubu mu Burundi turashobora gukora impuzu dukoresheje n'inyuzi. Kugira ngo nshobore kugira kumenya ati ubu ni wo mwuga wanje, nuko mukuru wanje niwe yabibonye aca ico gihe yaciye angurira urushinge kuko yabona nkoresha agakubuzo, aca angurira urushinge avuga ati reka ndakugurire urushinge uzoza urakoresha. Rwari urwigwa 20 francs, ubu ngira ubu rugeze ko hafi kuri 200. Umenga baba bihenze kuko ubu umwuga n'umwuga. Kandi kumenya umwuga ni vyiza. Rero sinovuga ngo nivyo ngo hari icatumye ngo numva ngo nobikora gusumba ivyo bindi. Oya n'ibindi bije nobikora, ariko urabona yuko uya badusaba yuko umuntu wese yihigira akazi. Akreye akazi kiwe hama agatanga akazi nawe akagaha abandi. Si ukuvuga rero ngo ubunye hariho umwuga wukora ngo ukora abantu abahungu canke abakobwa. Mbona imyuga yose ubu bose bashoboye kuyikora. Birafasha kandi uca usanga ugurishije ibintu vyinshi mu mwanya muto, ukumva ko uba warose ahantu uja kugurishiriza ibintu hatembera abantu benshi. Nari nzi kwandika izina ry'iwanje, imperekeranya nari ndazizi, kuko urumva nyene niga mu wa mbere w'abantu bakuze. Maze rero n'uwo mwuga kandi nkaza ndabirabiraho ingene bajisha inkoko, ibiseke, ariko ivyo ntivyangiyeho hanini. Je nagumye mfashe wa mwuga wanje wo kujisha nkoresheje urunyuzi. Ndabaramukije amahoro y'Imana mwebwe mwese ku mana yamudukurikira muri hirya no hino, haba abari ngaha mu gihugu ndetse n'abari hakurya y'amazi. Abari ndabaramukije nongera ndabaha ikaze mu kino kiganiro tugiye kuba atuganira n'uyu musanzwe buriko murabona ngaha, aza kutuganirira ku bisanzwe ku bikorwa vyiwe amaze igihe novuga ariko arakora kugira ngo nawe nyene yiteze imbere uko biri kose. Nibaza kandi kwashima Imana. Kuri mikro mukaba kumwe nanje Ahmed Nimpa. Novuga yuko uza kuba turi kumwe nawe akaba ari muriko murabona. Reka ndamuramutse nongera ndamuha ikaze. Ndabaramukije nanje. Ego. Musha kwidondora abariko baratwumviriza kugira ngo tuyage tuzinanye. Ego murakoze. Je nitwa Nimbona Nadine. Ndi umwigeme. Ego, nsanzwe ngendana ubumuga. Sinzi ko mwabibonye. Ego, mu kazi ka misi yose musanzwe mukora iki? Mu kazi ka misi yose dusanzwe turi mu entrepreneur. Ni ukuvuga entrepreneuria nivyo irimo ibintu vyinshi. Ibintu nsanzwe nkora ni ibintu vyo kujisha. Bavyitwa kujisha dukoresheje urunyuzi. Gukora ibitandukanye. Yego, kuri ico gihe dukora ibitandukanye, nimba ari umupira wo kwambara canke ipantaro canke inkofero, ibintu bijanye na dekoro, ni vyinshi cane. Nuko mumaze kwamumva rero tugiye kuba turi kumwe mu kino kiganiro. Mbega ivyo kujisha mwabitanguye ryari? Mwakuze mubona abavyeyi bajisha canke ni ibintu vyabaje muko nyene? Murakoze. Ibintu kujisha jewe novuga ati narabikuranye. Ni kurya kuntu nyene usanga umwana w'umwigeme ahoha, novuga ati ngira ni guhoha, usanga akura aheka abana, yiga kujisha inkoko. Umva ivy'umukobwa akina n'ivy'umuhungu akina biratandukanye. Je rero nakuze njisha nkora abana, urabona gukora abana mu bitambara. Hama impuzu nabambika zari zo nkora mu runyuzi, ariko nkakoresha agati, agakubuzo. Hama kugira ngo nshobore kugira kumenya ati ubu ni wo mwuga wanje, nuko mukuru wanje niwe yabibonye aca ico gihe yaciye angurira urushinge kuko yabona nkoresha agakubuzo, aca angurira urushinge avuga ati reka ndakugurire urushinge uzoza urakoresha. Rwari urwigwa 20 francs, ubu ngira ubu rugeze ko hafi kuri 200. Cangoma rero
ndabikora uko gushika n'ubu birateba rero biraguka. kabisa. Eh, Ego kw'ishuri woba wize amashuri yawe ugenda bikorana canke kw'ishuri ntivyigeze bikubuza kubandanya ubikorera n'imuhira? kw'ishure ndabibandanya kuko je nize mba muri centre des handicapés Igitega aho bitwa kwa Kandida benshi niko bahazi. Rero muri centre no kuvuga ngo haza abantu biga ibintu bitandukanye, hariho abiga imyuga hakaba n'abiga amashure tuvuga ati n'amashure ya leta nimba wiga muri primaire canke muri secondaire. Jewe urumva niga muri ico gihe nari nkiri muri primaire ndaja muri secondaire, ariko kubera muri jewe hari hasanzwe harimwo ikintu co kujisha nyene urumva ko ari nk'umwuga, kenshi hari igihe naza ndarabira kuri abo bandi bari basanzwe biga umwuga, nkaza ndaboneraho n'ibindi ukuntu bikorwa mu gihe ntaba nagiye nanje kw'ishuri. Ariko uravuga ko muri iryo shuri ko hariho biga amashuri abo bishobokeye bakayabandanya abandi nabo bakabigisha umwuga. Ico gihe wewe mwarifatikanije nabo mu kubandanya nuvuga guteza imbere ya mpano yawe wari usanzwe ufise? Kugira jewe bishobore ko nza ndamenya duke tukahwana n'isanzwe ndi, jewe igihe ngiye gutangura ishure ico gihe barantwaye muri primaire basanga ibibanza vyaruzuye. Rero baca bavuga ati ntitwogusubiza muhira ngo ugende usubire umare uwundi mwaka urindire, guma ngaha uze urimenyereza mwaba bandi bari basanzwe bahari biga imyuga. Ca ngumaho nyene bayitwa ngo ni gardienne y'abakuze mugabo. Rero ni ukuvuga muri gardienne bariga vyose imperekeranya, je nagiye mu wa mbere nzi imperekeranya, ibiharuro vyose nari ndabizi, ni ukuvuga urumva ko naguma mba uwa mbere kuko nari nzi kwandika izina ry'iwanje, imperekeranya nari ndazizi kuko urumva nyene niga mu wa mbere w'abantu bakuze. Maze rero n'uwo mwuga kandi nkaza ndabirabiraho ingene bajisha inkoko, ibiseke, ariko ivyo ntivyangiyeho hanini, je nagumye mfashe wa mwuga wanje wo kujisha nkoresheje urunyuzi. Ico gihe nuko wari umwaka wa mbere w'abakuze mwigana n'abantu bagusumba? Twigana n'abakuze nije nari umwana muri nuko urarigize amashuri yawe urayarangije, uravuga ko uravuye muri ayo mashuri y'intango uragiye mu mashuri yisumbuye, harageze igihe no kuja kwiga amashuri ya kaminuza. Ico gihe kuri kaminuza vyaroroha wize wonyene uba mw'iryo shuri nyene ya kaminuza mugakora kuza urabikora canke ugiye gusubira kubikora ariko usubiye kuyarangiza? Narabibandanije, ni ukuvuga no kugira nshike muri kaminuza aho nari ndi muri interna muri secondaire, narakunda kujisha amaga, abanyeshuri usanga basuta utuga two koga, je rero naguma ndatujisha nubwo natugurisha make y'amajana 5, ariko nyene naguma njisha utuga, kenshi muri interna najisha utuga, ariko maze gushika ino muri universite ca nsanga rero ino hoho benshi barabizi barajisha ibitambara, nk'ibitambara ntavyo narinzi, ca mboneraho kumenya kujisha ibitambara, kujisha umupira. Yego je kw'ishure ndinze nsiba, hamwe abandi bavuga ngo arasivye ngo yacimvye yagiye mu bindi nko gutembera ahandi, jewe ni ukuvuga ko ndinze nsiba nta handi wansanga haba ari muri chambre, kandi ni ukuvuga ngo wasanga ndi kuri ico gikorwa ndiko nimba ari commande naronse y'ibitambara naba nasivye nyene ndi kuri iyo commande kuko naba mbona ko yihuta, ariko sinabikunda gusiba. Oya, ni kwa kundi nyene usanga nko kuri orere haba hari kumwigisha hama ntashobore kuza, jewe sinaguma mw'ishure kuko naba mfise ikindi gikorwa, naca mbandanya kuko naba mu ndaro nyene naba nika mba muri campus umva ko hari hafi, naca nsimba hama nkaba ndaja kwikorera ako gakomande, nimba umwigisha aje urabizi ko haba hariho amagroupe, bavuze ati yaragarutse nkaca nsubira mw'ishure. Ego uriko urabikora, abantu bavuga ngo ubuzima bwo muri kaminuza usanga bugoye, we ntibakugora ko wasanga ufise utundi tuntu twemerewe kumukora tukakuzanira uburyo? Ahubwo
ndi muri campus mwiri umunyeshuri niho nari umubosi kazi kuko urumva ko nararonka amafaranga atari make kuko urumva naronka izo komande kandi nkaronka na bourse ku ruhande urumva ko naba ndayafise nubwo ataba ari menshi ariko ayo jewe ubwanje naba nkeneye nishoboza narayaronka. Ego umaze kurangiza navuga kaminuza ukaja mu buzima busanzwe ico gihe mwariko mwiga harimwo ikijanye n'ico gikorwa co kwerekana impano canke ivyo kw'ishuri n'ivyo vyo gukora ibindi bikorwa naho vyari bisanzwe bihuriye? Mu vyigwa twiga harimwo na entrepreneuria rero urumva imaze kuba irimwo jewe mu mutwe wanje hagumyemo wa mugambi wanje gusa sinabona iyo uzohavura ugera oya sinabibona kweri sinari nzi nuko arivyo bizohavura basi mbandanya gushika n'ubu oya ariko mu nyuma twarahavuye hariho umuntu yambwiye ati hariho umuntu nzi azi kujisha mugiye hamwe numva umenga vyogira inguvu muri babiri. Ico gihe rero maze gushikayo hari yakorera muri ville aho bitwa muri Agora maze kugendayo ndahasanga abandi bigeme umenga bashika kuri 4 je cangira 5 rero kora je narimenyereye kuronka udukomande tw'ibitambara uwo munsi rero ca ndonka komande yihuta yari ija hanze nyamuntu arambwira ati mu ndwi imwe woba wayironse woba wayihejeje tuko je nkeneye ibintu binyaruka hamace ngenda ndamubwira ati n'indwi ntiyohera kumva ko twari abantu 5 indwi yose ntiyari guhera tukiri ku bitambara ko tubwira ibitambara 12 ntiyari guhera niho rero naca mbwira uwo yitwa ko yaduserukira ndamubwira ati je ndose komande yihuta sinzi ko noyizana hama tukabisabika mugakora birundi bibiri mpaka ibintu bikarara biheza mu minsi 2 canke 3 rero uwo wundi nawe yarase principe yiwe akorerako ntivyashoboye gukunda kanyemerera ariko bonje ko nayo namenyereye nyene kuyikorana navuga ati ibisino vyihawe mahera ntiyoncika cangira imana hakabamwo n'uwundi mukobwa umwe muri abo nsanzeho nawe nyene acambwira ati cuyitora je tuyikorera turi babiri ndumva kariho twirya mbere twari duhuriye ngaho rero ca ndatora amafaranga maze kuyatora ndahumuka turoje ugenda ugura inyuzi amaza kumusanga muri campus bica bigenda uko ca tubandanya turi kumwe dukorana n'uwo mukobwa babandi rero bangahe 3 bari basigaye nabo baca badusanga muri campus je rero ca ndababwira ati ingene dukora ndababwira ati jewe nshaka abantu bakora hama uko tuzoza turakotiza kugira ngo turonse komande kuko twe turonse komande twaragabura amafaranga rero ca ndababwira ati uko tuzogabura amafaranga umwe azoza arasigara 2 haraheze igihe hari muri 2020 kuko umwe azoza arasigara 2 kugira ngo twiyungunganye tuzotere tugura imashini yaba babiri hanyuma atego mugabo sinzi ukuntu habaye abazi kumenyana n'abantu ni vyiza hariho umugenzi yaduserutse ko aratubwira ati ivyo bintu vyanyu ni binini cyane murashobora kugenda mukandika uwo mugambi wanyu hama mukaja muri payeje bakabaha finance kubera rero umva vyari byo bintu byari bindimwo ndavuga ati uwo muntu ambwiye iciyumviro cyo tuca turagenda hamwe rero n'uwo wundi mukobwa turandika gusa twandika n'ibintu biri simple nyene ko twibaza nyene ko umenga iyi projet ntizohava itorwa kuko wamenga ni ibintu nyene vyo kuvyinata vyo ngaho oya turandika nyene ibintu bisanzwe igifaransa c'iwacu amanye natwe turatanga dossier nk'abandi nyuma rero tubona baradutumyeko hama turatangura formation hama baraduhereza amafaranga turaheza rero turagura izo mashini twari dukeneye mumva byatanguye umenga ibintu bitaboneka neza iyo biriko biraja ariko birafata inzira nziza ubu rero aho musanzwe muriko murakora murasanzwe mufise bavuga imashini zisanzwe zikora izo kunye mukora inyuzi kuko muteranya imipira mukora amakofero
ngira n'ibirato mu bijisha turajisha ibirato vy'abana eh barya abana bakivuka turajisha uturato tw'utuyoya n'impuzu zabwo ni komple mukoresheje imashini yego dukoresheje imashini imashini rero ni imeze ni neza special icyo gihe mutanze umugabe muri payeje babahaye uburyo bw'usha kugura iyo mashini isa mashini isanzwe izimvye bwarakwiye gusha mwarongereje n'ahantu oya twebwe ubwo urumva ko tutari bwabe banini ngo dushobore kuronka umutahe financement yaduhaye yari yo nyene kugira ngo dushobore kuronka materiel tugure na matière première uvuga twaguze izo mashini hama twongera tugura n'inyuzi zasaba nyene kugira ngo dutangure ca tugura izo mashini n'izo nyuzi hama tuboneraho kuja kuri terrain ko bisaba ko muca muva aho mwamukorera mukaja ahantu habona hariho uburyo mwari musanzwe mufise bwo gushaka kuja mukondera ikibanza c'ahantu habona kuko yikora ibintu kubikorera abantu badashika naho nyene gusubira inyuma vyaboroheye kuca muronka ikibanza cyangwa musanzwe mufise ubundi buryo bwari ku ruhande muca murondeza ikibanza cy'ahantu habona urumva tumaze kuronka imashini nta kuntu twari kuguma turiko dukorera mu kinyegero oya vyasaba nyene ko tuja habona kugira ngo ivyo dukora bimenyekane babone yuko nino mu Burundi hariho abantu basigaye bakora umupira w'inyuzi kuko ntavyo bari bazi n'ubu hariho abagitangara babonye iyo mashini canke babonye umuntu ashobora gukora umupira akawuheza canke agakora inkofero hariho abatavyemera bavuga ati ibi nivyo mu bazungu niyo vyaje biva ariko bamenye yuko ubu mu Burundi turashobora gukora impuzu dukoresheje n'inyuzi rero tumaze kuronka ayo mafaranga kuko nakubwiye ko twaguma dukotiza ni ukuvuga ngo umugambi twabaye oblige kuwandikisha hama turarondera ivyangombwa turaja no kurondera ikibanza rero iki kibanza amahera ya avance twakuye muri yayandi twaguma dukotiza ni ukuvuga imashini zagiye gushika twaramaze kuronka ikibanza duca dukoreramo kuko sitwe twabonye biranashitse kweri twavuga ati nta kandi kazi ni akanyene ca turatangura ego muramaze kuba rero mukora ibyo musanzwe mukora mwatubwiye ko mukora impuzu imipira novuga amakofero n'ibirato bisanzwe nta bindi bintu musanzwe mukora bindi nk'umuntu ashaka kugira nk'ikanzu murashaka kumugisha kuyikora neza twebwe mu runyuzi nakubwiye ko dukora ibintu byinshi bitandukanye ku bisanzwe nk'umuntu ikintu yambara yaba ishati yaba ipantaro ibutura amasogisi ari amashesheti inkofero ibitambara amashugwe ivyo vyose turabikora mu runyuzi n'ibya vya decor nk'umusanga avuga ati turakeneye ikofero iriko logo hejuru amashaka y'umujisha takibazo nuko ati none mbe burya ni kubera iki mureka atubwira ivyo bintu wewe atavyambara ubu gukora ivyo udashima canke ni kubera uvuga uti ndavyambara mugabo oya nanje ndabikunda ndavyambara ariko nuko ntabwo n'umusi naramutse navyambaye ariko nanje urumva sinoja kugura umupira ahandi kandi nanje urumva ndabukora kandi hano harashuje harashuje n'ivyo nayo ubundi bwo sinkora ibintu ntakunda ngo nanje ntokwambara nanje ndavyambara burya imipira mukora nk'iryo tuba tubona yambara abanyeshure muhora mugira usanga ibizimvye cane canke uravye uburyo n'impuzu yokoresha usanga ari izimbutse ugereranije n'iryo tugura mu masoko sinovuga ngo irazimvye cane kandi sinovuga n'ubundi ngo irazimbutse kuko urabona ibikoresho dukoramo sivyo twebwe twihingurira oya tuja kubirangura ahandi iyo mu bindi bihugu urumva urinzuza uko ugikura hariya kizimvye nawe uca umenya ingene ukora hama ugaheza ukamenya n'ingene umupira uza kuwugurisha ntizimvye oya
ntimuze mwitinye. n'umupira w'abana sinzi ko niba atari ibanga mutubwira iyo usanzwe muwugurisha. Mu kugurisha twebwe Mm. kuratandukanye Eh, kuko hariho nk'umwana akivuka wo muri maternelle, uwiga muri sogondere, umuntu akuze, abo bose umva bigenda biratandukana sero na taye y'umuntu. mm, Rero igiciro nibaza yuko nk'ubu ushoboye kuhashika aho tuba turiko turakorera, hama tukamenya ati uyu mwana angana uku, kandi noneho imipira iziye rimwe, ni ukuvuga nimba nk'ubu tugomba gukorera nk'abanyeshure nk'ijana, mm. umva igiciro ntikima kimwe n'umuntu umwe aje avuga ati nkorera umupira uyu. Eh, Oya. none nk'ubu ari commande ikwiye nk'abanyeshuri nk'ijana, biraborohera kugira ngo mushobore kuba mwikora mu minsi mikeya cyane mukoresha imashini. None ntuzi ko imashini ikora ibintu vyinshi mu mwanya muto. Mm, Si co kimwe n'ubwo twahora dukoresha iminwe, vyarasaba umwanya, ariko ubu kubera dukoresha imashini, ni ukuvuga ngo ku munsi ari igenda ukoze imipira 4 uri umuntu umwe 3, mm, imashini yagukundiye ugenda uhejeje imipira 4 3 5. Urumva mu ndwi muri nka bangahe 2 canke 3, ariko usanga mukuje imipira 100 canke 100. hari dukunze kubona ari usanga imyuzu umenga ni bininiya ugasanga imwe ni bitoya ku mipira. Birya vyovyo ni musanzwe mubigira canke nivyo ni imashini isanzwe muca mu miteka ikaca kibikora. N'imashini irafise ukuntu ugira reglage. Mm, Ariko n'inyuzi nazo nyene ziratandukanye, hari izivyibushe nk'uko abantu bari abavyibushe nabo. mm. Si co kimwe rero, hariho inyuzi zito zito. Gusa twebwe izo dukunda gukoresha ziri mu mayeri. Ziragereranye. Ego iyo mashini mukoresha iba yitwa zihasanzwe zifise amazina kuko usanga ari zikora. None iyo mashini yose ikora vyose, imashini ikora vyose, imipira, ibirato canke hari ivyo uza urahindura ugasanga imashini ikora ibirato, igakora imipira, igakora ibitambara, nimwe ikora vyose. Twebwe mu imashini dufise ivyo vyose nadondagurira bikora, kivuyemwo ibitambara tubikoresha n'iminwe kuko turafise iyindi crochet y'iminwe, nuko ntabizanye ntivyakunze ko nshobora kubizana, ariko turafise imashini ikora imipira niyo yonyene yongera igakora n'amasokisi, ibintu nk'ivyo. Mbwa imashini dufise irabikora vyose havuyemo ibintu vy'ibitambara. Nivyo dushobora gukoresha n'intoki. Birumvikana. Hama uriko uraraba abenshi ivyo vyo gukoresha ubunyuzi abenshi ntabitahura, batahura ukuntu ibintu bikorwa, umuntu uriko bimubwira ariko aravyumva ntibabitahura. Umuntu novuga gute kino ne wewe coba carakwensuye canke coba caragutumye wumva ari vyo wokora cane gusumba ibindi n'ivyo kurika kw'ishuri? Je nakubwiye ati ibintu nyene nakuranye, nivyo navukanye ngenda ndabidevelopa bukebuke. Rero sinovuga ngo nivyo ngo hariho icatumye ngo numva ngo nobikora gusumba ivyo bindi. Oya, n'ibindi bije nobikora, ariko urabona yuko uya badusaba yuko umuntu wese yihigira akazi, akreye akazi kiwe, hama agatanga akazi nawe akagaha abandi. Rero je navuze ati iyi mpano mfise ntiyompereramwo, reka ndayikreye nyene ndayagure ije ahabona, kumbure hariho n'abandi bashobora kuba bayifise ariko batazi ko bayifise. Mu gihe rero mumaze kubona ko hariho bagenzi babo, bagaheza bakaza hamwe n'abandi tugakorana. Kurumva ko sinari umwe, naje narahuye n'abandi, hama turaheza turakora societe. Ubu rero muri mu kibanza mukorana n'abandi, ibintu bavuga ngo tubituvurana ubupfu, ubu mugani wowe urabona ko ari wo abarundi ba mbere bari baciye ubwenge? Ego mu bintu byose ntihaburamwo
ikintu c'akamaro kiba vyaragushikanyeko ubu muri kino gihe umaze igihe ubikora n'inyuma y'amashuri ubu ni ikihe kintu uvuga umaze kubushikako kubera uwo mwuga wawe iyo mpano yawe Imana yakugabiye ikintu kimaze gushikako ni ukuvuga ngo inyuma y'ishuri urumva ko ata kandi kazi nahavuye ndonka atarako nyene urumva ko iyo niyo ntuze ya mbere novuga ati nashitseho kuko urumva nta kandi kazi mfise nako nyene kambeshejeho kandi urabona ko mbaye Bujumbura ni Bujumbura kuhaba ata kazi ufise urumva ko bitokunda rero urumva ko bimbeshejeho ivyo nkora nta kindi lakini maze kuba ukuramo donc kuba warakurose uburyo ugasanga uburyo uri gukoresha ikindi kintu kiri iyo umuntu nyene ariko arakora umugambi hariho ibindi aza arashira ku ruhande sinobitondagura vyose ngo ndabiheze ariko umuntu ariko arakora ni ukuvuga akora hariho ibindi agamije avuga ati nshaka nzogura inka muhira mba nubakira abavyeyi na jewe ubwanje nyene ndakeneye kubaka urumva nyene ukora uvuga ati reka mbike canke ngure iki bizogufasha nawe muri kazoza ego muri make kuva utanguye kubikora ntiwidoga oya sinidoga ahubwo nimiriza abantu batarabimenya bamenye yuko no mu Burundi natwe dushobora gukora ibindi bibaza ko bitahora bikorwa ino ko hariho n'ubu abakija kugura izo uniforme nkubwiye kuko urabona ko rero abanyeshuri basigaye bambara uniforme y'imipira y'inyuzi rero hariho nk'amashuri amwe abadirektori bataramenya ko no mu Burundi bikorwaho ugasanga bagiye kubishoreraho mu Rwanda mu za Tanzania kandi no mu Burundi badusigaho kandi mubikorana na vyiza gusa ni kwa kundi nyene usanga bavuga ngo ikibano kirakengeretse hari igihe uzumva ngo ivyino ngo ntibikomeye ntibiramba oro naho bikorwa kumwe ni imashini imwe rero umva nino wacu turabikora sosiyete yacu yitwa inshuti y'urunyunzi abantu ntibashobora nibaza ko tuza gusigana nimero kugira ngo uzokenera kimwe muri ivyo navuze ashobore kuturondera hama tukamufasha inshuti y'urunyuzi yego n'ishirahamwe canke novuga ko ari ishirahamwe canke ni nka koperative mwagiye hamwe mukaja hamwe mugashira mukoresha uburyo bwanyu murashigikirwa kandi n'abayeje yego ni sosiyete y'abakenyezi ariko si kuvuga ko ntitwigunganye twebwe turavanga nuko tutararonka n'abahungu bashobora kubizamwo umunsi niwaza munyeki yego ushoboye kuza ukavyemera ukavuga ati dukunda abantu bakora bavuga ati sindi umunsi kuvuga ngo ndi umuhungu canke ngo ndi umugabo ngo ndi umukobwa ngo ntavyo nokora bose imiryango iruguruye mugaheza arico umuntu ahembe guca akoze canke haje ku made murigabura mwese mugakora oya umuntu amaze kuhashika araheza akamenya ivyo muri iyo sosiyete ingene ikora hama nawe akaja kuri ntuze y'abandi ego birumvikana mbega hoba hariho abamaze kuza babitura kugira mushe kubigisha turamaze kwigisha hari abanyeshuri babiri tumaze kwigisha barabimenye baragira gukora ivy'iwabo canke nawe mwaciye mugumana oya ntitwagumanye hariho abatashimye kugumana natwe ngira ngo petetre ko bagiye kubandaniriza ahandi ntabwo bagumanye natwe twarabigishije hama baragenda nibaza ko ngira ko nabo bagiye kwitunganiriza ivyabo murihisha amahera canke nta mahera musaba uwuje wese abitura muramutunganiriza n'umutima w'urukundo umwe wese amaze kuza akatubwira urumva umuntu ari aza kugana muraganira mukumva ico womufasha ego bimeze neza ndumva naje misi nzoza kugira dushobore kuba tubatanya namwe dukore ibintu bimeze neza ego nta kintu gishobora kubura intambamyi mu buzima bwa misi yose intambamyi zirashobora kuba zihari kandi zamaho
muri uko gushika aho mugeze uno munsi hari intambamyi muba mwarahuye. intambamyi ntizibura. Nakubwiye burya iyo uriko uriyumvira gukora umugambi hari igihe wibaza uko wavyibaza siko uheza ngo ubisange kuri terrain, kuko ukigenda uvuga ngo ubona ko uzoronka abakiriya benshi, uzoronka marché, ariko urumva umaze gushika kuri tere uko wavyibaza siko bigenda. Rero intambamyi ntizibura, nuko hariho amasoko tutararonka twifuza, ntiduheza rero ngo tugere aho twari dushaka kugera. Kuko nakubwiye ko hariho abantu bakija gushorera ahandi mu bindi bihugu kandi n'iwacu tubikora. Urumva nkayo yose ko ari amasoko aba aducitse natwe. Rero urumva niyo ntambamyi dufise. Ego batubwiye ko hariho amasoko, novuga hari intambamyi zo kutaronka amasoko. Mbega hoho uburyo bwo kuronka ivyo bikoresho tumvise ko mudakura ngaha mu gihugu, ubu nta kibazo cavyo canke ikibazo mwari mugifise imbere, mugabo ubu nta kibazo cavyo? Ikibazo n'ubundi nticobura. Ego nticobura kuko urumva ko dukoresha ibikoresho bidakorerwa iwacu mu Burundi. Rero abaja kubirangura hiyo mu mahanga nabo nyene urabona ko bibagora. Rero bica bishika ino bizimvye, natwe bigaca bituzimba kandi ugaca usanga rero turabuze ico twashaka, canke ukagenda k'uwo mufournisseur akuzanira inyuzi ugasanga hariho kure wariko urarondera utashoboye kuronka, ugaca usanga iyo soko urayibuze igiye ahandi. Urumva basanze iwanje atazo mfise baca baja ku bandi kuko ubunye abantu bajisha ni benshi. Biba vyumvikana. Hariho abantu usanga bugwaruka bavuga ati uyu mwuga ntawo twokora tugereranije, turavye neza tugereranije ukuntu usanga umenga n'uw'abantu umenga baguma bicaye, ati umuntu ntaco twokorako. Abo bantu wobabwira iki? Umenga boba bihenze kuko ubu umwuga n'umwuga. Kandi kumenya umwuga ni vyiza, si ukuvuga rero ngo ubunye hariho umwuga wukora ngo ukora abantu abahungu canke abakobwa, mbona imyuga yose ubu bose bashoboye kuyikora, wewe ukira gutanga izo nguvu zawe kandi ukaba ufisemwo gushaka. Rero si ukuvuga ngo ibintu vyo kujisha ngo vyagenewe abakobwa canke abahungu, canke ngo bigenewe abantu ngo baguma bicaye ngaho, oya nk'umuntu agendana ubumuga canke atabugendana, oya bose barabihamagariwe. Uwumva abishoboye avyipfuza bose barabihamagariwe. Aya nyene biba vyumvikana, ariko mu mashuri menshi ivyo ntibasanzwe bavyigisha, ntibiri mu vyigwa basanzwe batunganya. Sinzi yuko hari ivyigwa twaba tubona kw'ishure twigisha ngo turondere ivyo tuba twakoze, twajishe, twabaje. Ico gihe wewe ntivyakugora waca ubirondera ko nyene uba wigisha? Oya jewe singire ico cigwa naragisimvye. Aho nabonye badutuma ngo genda uzane ico wagize. Oya basi sinzi, ngire iyo babintuma nari gutwara ivyo nyene. Twebwe amashuri twize harabamwo gusa kw'ishure ndibuka yuko ibintu vy'ibirago, ego hari hano bigeze kudutuma ibirago, ikirago wajishe canke ingata, ikiziriko, ego ndavyibutse. Ico gihe naho umenga hari muri primaire, hari muri primaire. Muri primaire naho bon sinari bwavyiyumvireko gose nk'ubu. Oya. Iyo abantu bamaze kuba batera imbere bagashobora gushika aho bishikanye, hari igihe usanga baronse novuga amahayanishagurisha yo kujamwo. Mwebwe hariyo mumaze kuba mwitabira? Yego cane. Mumaze kwitabira muri zingahe? Vyari vyagenze gute? Sinoziharura ngo ndazishobore, ariko natwe iyo bahamagaye abandi ko dusanzwe turi abajene kandi baronkeje umugambi na payeje, nayo nyene urabizi ko ihora itegura ibintu bijanye n'ihayanishwa, natwe rero tuba turimwo, baradutumira natwe tukagenda tukagurisha ivyo tuba twakoze. Ego iyo iryo hayanishagurisha ribaye abantu barabamenya,
bakamenya n'ivyo musanzwe mukora burya iyo ribaye hariho akarusho kaba ribazanira mwebwe nk'aba-entrepreneur cyane kuko ririnze riba aho hantu urabona hagendera abantu benshi baje bava imihinga itandukanye hariho ababa bazi ko ivyo bintu bitabaho bagaca babibona bagatanga rero kenshi uca usanga bariko barasaba impanimero yanyu adresse kugira ngo ninabakenera nzomenya aho ndabatora ego birafasha kandi uca usanga ugurishije ibintu vyinshi mu mwanya muto ukumva ko uba warose ahantu uja kugurishiriza ibintu hatembera abantu benshi kandi ukavayo uronse n'ayandi makomande hariho abaca bagutuma bavuga ati utu tuntu nari naraturondeye ndatubura agaca aguha nimero yiwe hama mukagenda muvuganye ingene bizogenda rero iyo harinze haba ihayanishwa gurisha birafasha cane natwe urumva biradufasha kumenyekana no kugira ngo dushobore kugurisha ivyo tuba twarakoze hariho abo tumaze kuba atubona bashobora kwitaba n'amahayanishagurisha atari mu gihugu bakaja hanze y'igihugu kandi nabo nyene abari abarundi mwebwe ayo mahirwe ntimurashobora kuyaronka oya ayo mahirwe ntaratubaka ariko turavyiteze natwe ivyo mukora ivyo dukora ntivyoguma ngaha iwacu i Burundi gusa natwe turashaka ko bitera intambwe bija mu yandi makungu yego namaze kubona hari abantu bakora ibintu vy'amahereni ubu ntibakigura ry'amahereni ava hanze ubigura bararya vy'amahereni bagakora ibintu bagisha nyene tumeze neza bakoresha amadeko bakora nk'utuntu tumeze nk'amashurwe muri ivyo iyo muronse amakomande murabikora yego harya amashurwe usanga bariko barakora bakoresha dedeko umenga ni amashurwe novuga adasamburwa atuma basi usanga kandi amashurwe usanga uriko urakenera n'ikindi gihe kuza urakoresha ivyo sinzi namwe kuri iyo mashini yanyu isanzwe ibikora twebwe amashurwe y'iwacu aratandukanye n'abandi kuko urumva ko ari amashurwe yo mu runyuzi rero abandi ngira bafise ibindi bintu bayakoramo ariko twebwe amashurwe dukora nayo urunyuzi yego meka kubona akantu umuntu yari yajishe yari yarakoze akantu akora inkoko nk'istati y'inkoko ikoze mu bintu inyuzi ifise nyene na kikinye c'inkoko nyene kurya nyene c'isake ivyo ngo hari ivyo muri mvya ukuntu two gushariza ahantu kuko nyene utuntu tumeze neza nk'utwo natwe turakora utundi dutandukanye nk'utunyoni udutasi yego dukoresheje urunyuzi musanze urunyuzi rero rurimo ibintu vyinshi cane gose none nk'umuntu atarazi mbe urunyuzi tuzi urunyuzi rumwe ushobora kuvamo ivyo bintu vyose oya ntukoresha rumwe bivana n'ico bagomba gukora none nk'ugomba gukora umupira w'umuntu akuze nubwo yoba ari umwana ariko urumva ko udakoresha rumwe uba ufise izindi ngaho oyo ushobora gukoresha navuze ko usanga ufundikanya urunyuzi rumwe ugasanga urunyuzi rumwe ni gugumu ukoresha nimba rwari uruzingo rw'urunyuzi rumwe gusa ugacanga n'amakuru atandukanye yego uravanga nk'uko nari namye ndababaza iyo mushaka gukora ikintu mugashaka gukora ikintu kiriko novuga rogo murakora urunyuzi mukongera ko ku rundi rwa rusanzwe ruriko canke murukorera ko indani mu mpuzu bisa neza ibibazo niko mvuga iyo mukoze impuzu umupira mukaguma gushaka ikindi kintu hejuru karogo ari nk'ikofera ugashaka gushaka irogo hejuru ngaha imbere biraborohera mushobora gukoresha urundi runyuzi nyene canke mubigira muri za kwa kuvanga inyuzi z'amabara atandukanye twebwe nakubwiye ko dukoresha urunyuzi umva nta zindi nyuzi tuza guhiga ahandi dukoresha izo nyene rero n'ukuntu umuntu aba yatubwiye dukora ico kintu tubona tugishobora turamubwira ati turagikora uku
hama utabishobora naho uravuga ati uca ubandaniriza kuko abantu bakora amarogo ni benshi urashobora kuba womukorera uwo mupira wiwe hama iyo rogo akaza kuyiteza ahandi nimba twebwe ataco dushoboye kuko ubuhinga ni bwinshi ashobora kuzana irogo ugasanga ikoreshejwe n'akandi kanyuzi gato kuko inyuzi ntizinganya epeseri uraheza rero ukamubwira ati hariho abandi bashoboye gukora uku hama agaheza akagiye wowe ukamukorera uwo mupira hama ibisigaye akabibandaniza ahandi ego iyo utanguye ikintu ugashika aho kigeze ukaba ukenguruka kandi ushima hariho igihe usanga wifuza kugera ku yindi ntambwe mwebwe nko muvuga mw'ishami ryanyu abagenzi b'urunyuzi mwifuza gushika he muri kazoza twebwe muri sosiyete yacu inshuti y'urunyuzi turashaka kwagura nimba tugira nka entreprise nini imaze kwaguka urumva ko duca duheza tugaha akazi n'abandi bavyifuza twebwe objectif yacu ni ukwagura hama tugatanga n'akazi kwagura gute kuvuze kwagura hariho abatariko batahura ico mwifuza gukora muri kazoza uvuze kwagura ushaka kongereza uburyo ushaka gushaka izindi mashini z'ubundi bwoko mutaragera ko kugera ko muri kino gihe ni mw'iyo sanse nyine nashatse kubivugamo ni ukuvuga kwagura ni nk'uku namwebwe mushaka kuva ngaha rero ushobora aho wahora ukorera ubona ati ni hato bivanye n'ivyo musigaye mukora n'ibiba bikenewe rero kwagura ni ukuronka izindi materiel hama ukaronka n'abakozi kuko urumva uguze izindi mashini utegerezwa kuzana n'umukozi ayikoresha rero ni ukwagura kuronka izindi mashini nimba twari dufise zibiri twongereze zibe 10 uronse izo 10 uca utegerezwa kurondera n'abandi bagira iki baza gukoresha izo mashini ntizogumaho wowe rero ni ukugira ngo sosiyete ibe nini yaguke dutange n'akazi muriko muraraba aho mugeze murabona ko igihangiro mwihaye muzoshobora kurishikako tuzoshobora kurishikako none ubwa mbere sinavuye ko twakoresha iminwe mugo ubu tukaba dufise imashini umva n'ivyo bindi birashoboka ego abo musanzwe mukorana baracari nyene baracarugwaruka nta bandi barashobora kuza bakuze bo nk'abamama bandi bifuza kuza kaja hamwe namwe bamaze gutahura ivyo muriko murakora twebwe ntituvangura ntituvuga ngo uyu ni umujene ngo ni umumama canke n'umupapa kuba uvyiyumvamo gusa nta kindi nimba uri umumama nimba uri umupapa nimba uri umujene ukiri umutsiribatere wese turamwakira ego dusozera ni igiki kintu kuva utanguye kubikora kimaze kukuryohera uriko abikora kimaze kunryohera icambere coco nakubwiye ko nkunda ibintu mba ndiko ndakora rero kuba noba nkora ikintu hama nkabona umuntu yacambaye kandi kikamuhimbara nyene ndumva bindyoheye kuko iyo nkoze ikintu nkumva umuntu yambwiye ati nukuri wakoze wankoreye ikintu nashaka canke ukabona ushoboye gukorera nk'abanyeshuri nk'amajana 2 ukabona urambitse ishure umva ico kintu nicoreka kukuryohera bavuga ati iki kintu cakorewe muri sosiyete inshuti y'urunyuzi umva iryo ni iteka murashaka akantu kerekana aho byakorewe canke hamenywa n'uwo muntu yaje kugira iyo komanda oya iyo ntambwe ntiturayishikako ariko nakubwiye ko ibintu ari buke buke yego ntabyo turashikako ariko navyo nyene turavyipfuza ko tuzoza turashirako akaetiketi kerekana aho ivyo bintu biba vyakorewe kugira n'uwundi awubonye amenye ati ni sosiyete ibi yabikoze ego hariho rero n'abandi b'abana numvise usanga bipfuza kuronka bwa bukinisho bw'abandi abana bakinisha bw'ubujuwa bw'imodoka bw'ubukinga murashobora kubukora bukoze mu nyuzi canke intambwe ntimurashikako nawe ivyo navyo turagira twebwe ngira bizoteba biza twitati
Mm. Mm, Niyumva niyo ntumbere mwifuza kuzokora vyinshi bishoboka. mm. Yego. Nuko reka dufate kano kanya utumirire abantu bariko baradukurikirana wongere utange n'impanuro novuga ku bantu basuzugura gukora umwuga uwo ari wo wose cane cane mbere hari abantu bibaza ko unyuzi utosha kuvamwo ibintu vyinshi kandi bikomeye. Jewe impanuro notanga novuga ko tuje nasanze abantu burya nta muntu abura umugambi, umuntu aba awufise ariko akaguma abona umenga ntibibaho ivyo bintu canke akabura uburyo bwo kugira ngo uwo mugambi wiwe ashobore kuwutangura ugere kure. Nayo ubundi bwobwo burya abantu dufise ubwenge bwinshi twiyumvira gukora vyinshi ariko umuntu akabura uburyo. Rero sinovuga ngo nimba bafise impano ngo ayigumize nyene ayinyegeje ahubwo arayishira ahabona. Hama Imana nimenye ingene ya mpano yiwe izogenda irakura mpaka ikagera kure. Mm. Mu gusozera nyene hariho abantu bavuga ati yatubwiye ko twoshobora ko ata muntu abura umugambi ati mbwa arashobora kuronka umugambi mbwa akabura ukuntu umuntu awutegura. Sinzi ko hariho akantu woshobora kubabwira ku bijanye n'ukuntu bategura umugambi gatoya kobafasha kugira ngo nabo bazoshobore gutegura umugambi hama bashobore kurondera abashobora kubashigikira. Abantu baba bafise imigambi ubu muri kino gihugu cacu abategura imigambi baruzuye. Wewe ukira kubivuga gusa hari amashirahamwe menshi atanga amafinansema uraja muri paeje ukaja muri bije n'ahandi. Rero ufise umugambi numva ntiwowigumizamwo, oya hariho aho abantu usanga bazi gukora umugambi neza bakawandika hama ugaheza nawe ukawutwara aho wari wifuje kuja kugira kuwudepoza. Bisigura yuko atagucika intege wamaze kuba wimva ico ciyumviro uraba ukuntu ugishira mu ngiro. Nuko twariko novuga tuyaga ibitari bike bijanye no gukora umugambi na cane cane amatubwiye bijanye mu vyo musanzwe mukora ko mukora ibintu bitandukanye mukoze kandi mukabikora mu nyuzi. Kandi mwatubwiye nuko nubwo mubikora hari ico bimaze kuba bibungura mu buzima bwanyu bwa misi yose. Muri kano kanya ngavuga gusa utumirire novuga bariko baratwumviriza gukurikira ibintu biganiro vya Hari Ivyizigiro TV, abatarabikora bagire subscribe, j'aime ndetse na partage kugira ngo dushobore gushikira benshi bashoboka batari bwabikore. Murakoze. Novuga ati abatari bazi yuko isosiyete Incuriti y'Urunyuzi ibaho, irabaho, turabahaye ikaze. Nababwiye ko dukora ibintu vyinshi bitandukanye. Yego, kuvyifuza arashobora kuduhamagara canke bakadusanga aho twoba dukorera. Sinzi ko nobigirako. Yego, washaka kubivuga nta kibazo. Yego, twebwe dukorera muri centre ville mu gisagara ca Bujumbura aho bita kuri Avenue de la Mission muri Galerie des Tissus nimero 5. Niho ushobora kudusanga. Uwudashoboye naho gushika kw'ico kibanza arashobora kwakura ku nimero 68 amajana 530 amajana 811. Mu gifaransa ni 68 530 811. Urashaka kuyikoresha haba mu guhamagara canke kuri WhatsApp. Udashoboye guhamagara naho ukadusanga ku kibanza. Abariko baratwumviriza nabo tubasaba kugira partage kuri TV online Hari Ivyizigiro, partage, j'aime na commentaire. Nabo nyene twobatumira kugira ngo abatashoboye kubona iki kiganiro nabo bagire partage bashobore kukibona.
ego murakoze cyane mukaba novuga mwariko muganira nanje Ahmed Nim kino mbonesha kuri Bizigiro TV kaba ndashimiye cyane ko mwitavye buno butumire iza n'ikindi gihe zobatumira twitaba mani bahezagire ciao ciao murakoze cyane.